apa yang ku mau, tapi tak mungkin ada bagi sisa manis dariku. Haruskah aku mungkinkah masih ada sebuah sedangkan aku pun harus menunggu mengusik isi hati, memendam rasa yang tak pasti, walaupun tak tahu apa sebabnya. apakah aku yang bersalah menyangkap apa yang kau sangka? Mana kesal yang kau sangka? Apakah aku yang bersalah bukan segala-gala? Hati yang kamu biarkan ku bersama.